Choyambirira, mundilole kuti ndikulandireni malo ano ndi manja awiri, ndipo ndathokoza kwambiri kuti mwabwera. Koma chifukwa chani tili pano? Chifukwa chani tili pano? Inu mukukumbukira bwino lomwe kuti panali pa 25 October chaka chinochi pamene President wa dziko lino, Dr Lazarus Chakwera, anayankhula ku mtundu wa Malawi. Iwo anafotokoza, a President iwo, ndondomeko zomwe boma la Tonse likutsata pofuna kuthana ndi zosamwitsa zomwe zakhudza kwambiri ntchito yogulitsa zipangizo za ulimi zotsika mtengo, ija amati AIP, ya chaka chino. Mukukumbukiranso bwino kuti atangoyankhula aChakwera, ndinayankhapo mwachidule maganizo anga pamene ayankhulira, koma ndinafotokoza kuti ndikhala ndi nthawi yoti ndidzafotokoze tsatanetsatane wayankhulanga lalifupiro. Mukuyankhula kwanga mwachidule, ndinafotokoza kuti aChakwera sanakhudze za mavuto ena ankhaninkhani omwe ali mdziko muno, kuphatikizapo mavuto azachuma omwe Amalawi akumana nawo padakali pano. Ndifukwa chake tsiku la lero ndafika pano kuti ndiyankhulepo pa nkhani imeneyi. Ndiyankhula mwakanthawi chifukwa ndili ndi mfundo zingapo. Mfundo yoyambirira ndikuchotsedwa kwa olemekezeka a Robin Lowe ngati nduna ya zaulimi. Poyang'anira mavuto omwe akuta ntchito yogulitsa zipangizo za ulimi zotsika mtengo ya chaka chino, sikunali koyenera kuti alowe apitirize kukhalabe pa udindo. Kunali koyenera ndithu kuwachotsa kuti iwowo apereke danga kwa ena omwe ali ndi kuthekera kokonza zinthu kuti enawo agwire ntchitoyo. Komabe ndimafuna ndinene chonchi kuti kuchotsa ndunayi kokha sikukutanthauza kuti mayankho amavuto omwe alipowa apezeka. Mbuyomu taonapo President Chakwera akuchotsa komanso kuyimisa anthu pa ntchito zosiyanasiyana chifukwa chowaganizira kuti akukhudzidwa ndi nkhani zakatangale. Komatu mugwirizana nane kuti akangotero, zotsatira za nkhanizi kapena mathero ake saoneka. Ichi nchifukwa chake ndikupempha Malawi kuti asakondwere kwambiri ndi nkhani yakuchotsedwa ntchito kwa alowe, poti iyi ikhozanso kungofera m'madzira monga momwe zakhala zikukhalira mbuyomu. Mawu ake, President Chakwera ananena kuti kafukufuku wawo anapeza kuti unduna wa zaulimi, kudzera ku bungwe la Smallholder Farmers Fertilizer Revolving Fund, SFFRFM, linagwirizana komanso kulipira ndalama ku kampani ina ya ku UK popanda kutsatira ndondomeko zoyenera. Pochita izi, undunawu unazembera mabungwe ofunikira kwambiri pa ndondomeko za mtunduwu, omwe ndi a Anti-Corruption Bureau komanso Public Procurement and Disposal of Assets Authority, PPDA. Malo mwake, President Chakwera anazazira kwambiri wapampando wa komiti ya kunyumba ya malamulo yoona zaulimi ponena kuti akunamiza Amalawi kuti ndalama zomwe zabedwa ku ndunawu ndi zokwana 30 billion kwacha, pomwe tchutchutchu wa nkhaniyi ndi oti ndalamayi ndi 750 million kwacha. Ine maganizo anga ndikuti kunali kosayenera kuti President Chakwera aloze chala munthu yemwe wabweretsa nkhaniyi poyera. Tikudziwa kuti akadapanda phunguyu kuchita zimenezi, Amalawi sakanadziwa za nkhaniyi. President Chakwera ndi anthu ake akanabisa nkhani imeneyi. Apatu dziko la Malawi likuyenera kuyamikira kwambiri phunguyu chifukwa chovumbulutsa nkhani imeneyi. Ndimafuna ndinene chonchi kuti ineyo monga mtsogoleri wa zipani zotsutsa boma ku nyumba ya malamulo sindilola kuti President Chakwera apitirize kuchepsa komanso kunyazitsa aphungu pachifukwa choti akugwira ntchito yawo yolondoloza nkhani zofunikira ku mtundu wa Amalawi. Aphungu sakuyenera kuopsezedwa pomwe akubweretsa pambalambanda nduna zomwe zikulephera ntchito zawo. Komanso madzi, anthu akuvutika kuti agule chimanga chomwe chakwera mtengo kwambiri, pano pakufika pa 22,000 kwacha pa thumba limodzi. Tsopano thumba la fetereza tsopano lafika pa 70,000 kwacha. Shuga imweyi opangidwa mdziko muno panopa wafika pa 1500 kwacha, mwinanso kupitirirapo. Chomwe ndikutanthauza nchonena kuti umoyo wafika posautsa kwambiri mdziko muno. Poti a President afotokoza kuti ndalama zomwe zabedwa ndi zokwana 750 million kwacha, osati 30 billion kwacha, ndikufuna a President wa afotokozenso momveka bwino pa zomwe zikumveka kuti msuweni wawo kuphatikizapo mwana wawo akutchulidwa kuti akudziwapo kanthu pa nkhani iyi. Iyi ndi nkhani yayikulu zedi, ndipo Amalawi akuyenera kudziwa chenicheni chomwe chinachitika kuti ndalama za misonkho yawo zisakazike chomwechi. A President amayenera kuyankhula momveka bwino, monga kufotokoza kuti ndi ndani amene anapeza madobadoba amenewa, chifukwa chani akunduna wa zachuma anakhala chete atazindikira kuti ndondomeko zina sizinatsatidwe, ndi ndani anali patsogolo polipira ndalama ku kampani yabodzayi. Nkhani itu ikuyenera kufufuzidwa mozama, chifukwa zikuonekeratu kuti pali milandu ingapo yomwe ikukhudza nkhaniyi, monga kuzembetsa ndalama komanso kubera boma. President Chakwera anafotokoza kuti nthumwi za boma lake zinapita ku UK kukafufuza kuthekera kwa kampaniyi pokwaniritsa ntchito ya mtunduwu. Ife tikudabwa kuti kodi nthumwizi sizinafotokozere mtsogoleri wa dziko linoyo zomwe zidakapeza pa ulendowu? Nchifukwa chani a President akulephera kuvomereza kuti nawonso ali nawo mu gulu la anthu omwe adzetsa mpungwepungwewu? Pali zinthu zambiri zomwe a President amayenera kuzifotokoza bwino pa nkhani imeneyi. Nduna ya zaulimi yatsopanoyi Idali kale membala wa komiti ya nduna za boma yomwe ikuyendetsa ndondomeko ya AIP ya chaka chino. Kenaka ndunayi inasankhidwa kukhala wapampando wa komiti isanasankhidwe kukhala nduna ya zaulimi. Komanso maola apitawa tangomva kuti ndunayi ayichotsanso ngati wapampando wa komiti imeneyi nkuyikapo nduna ina. Zimenezi zikupitirira kupereka mafunso kwambiri, mafunso ochuluka kwa Amalawi, chifukwa kwa ine akanayeneka kufotokoza kuti dzulo tasankha munthu wina, munthu wamkulu, nduna, chairman, mawa tikunchotsa. Kodi chachitika ndi chani? Tikufuna kubisa chani? Kapena kodi chikuchitika ndi chani? Amalawi akufunsa kuti kodi ndunayi pa nkhani imeneyi simadziwa zomwe zinachitikazo? Ndipo ngati inadziwa, inachitapo chani? Inetu ndikudziwa kuti komiti ya nduna za boma imayenera kuwuzidwa ndondomeko yonse yomwe imayenera kutsatidwa pogula katundu wa mtunduwu. Izitu ndi monga chiwerengero cha ndalama zogulira katundu, mayina a kampani zomwe zigulitse katundu ikuboma, komanso anthu onse ndi mabungwe omwe akhudzidwe ndi ntchitoyi. Tsono ntchito ya komiti ndiyotani? Kapena tinene kuti komiti inagona, kapena komiti ikugona? Apatu ndi pomwe pagona nkhaniyi, osati kungochotsa Lowe pa udindo kokha, ayi. Izitu zikuonetsa kulephera kwa nduna zonse za boma la Achakwera. Kunena zona, Achakwera akuyenera kuchotsa nduna zonse popanda kuganizirapo zachibale kapena chipani, ndipo akuyenera kusankha ena omwe angawathandizire kutumikira Malawi, osati zipani zomwe zili mu mgwirizano wa Tonse Alliance. Kuchepetsa kwa chiwerengero cha anthu opindula ndi AIP. Miyezi yochepa yapitayi, nduna yakale ya zaulimi inalengeza zakuchepetsedwa kwa anthu omwe agule zipangizo zotsika mtengo mu ndondomeko ya chaka chino. Komatu chikalata cha anthu omwe ali pa ndandanda woti apindule ndi ndondomekoyi chomwe tachiona chasonyeza kuti chiwerengerochi changochepetsedwa ku chigawo chakumwera ndi kumvuma basi. President Chakwera amayeneka kufotokoza zomwe boma lake lachita kuti zinthuzi ziyende mozondoka chomwechi. Kukumvekanso mphekesera kuti fetereza yemwe unduna wa zaulimi ukubweretsa mdziko muno pakadali pano ndi woti nthawi yake yogwira ntchito inadutsa kalekale, akuti ndi wa expire. Pamenepa ndipemphe nduna yatsopano ya zaulimi kuti ifotokoze msanga choonadi cha nkhani zimenezi. Kusowa kwa mafuta a galimoto komanso ndalama za m'mayiko akunja. President Chakwera amayeneranso kufotokoza mmene zinthu zilili pa nkhani yokhudza kusowa kwa mafuta a galimoto komanso ndalama za mayiko akunja. Amalawi akuyenera kudziwa chomwe chikuchitika pakadali pano komanso zomwe boma lachita pofika lero pothana ndi mavutowa, potsatira lonjezo lomwe Achakwera anapereka sabata 2 zapitazo. Mukumbukira inu kuti Achakwera anafotokozera mtundu wa Malawi atafunsidwa nkhani ya mafuta kuti panopa taoda 6 million liters komanso tapeza ndalama zogulira mafuta amenewa kunja kwa dziko lino, ndipo zinthu zikhala bwino. Koma inu ndine ndi mboni kunena kuti nkhani ya mizere italiitali ya galimoto Makamaka kuno ku Lilongwe komanso mizinda ina, mizera italitali ya galimoto ma filling station zafika pena pake. Ndipo zikuonekeratu kuti vutoli dakalipo mdziko muno. Funso ndikumanena kuti kodi a president wa sakuona kuti zomweno anafotokozera Amalawi sizinatheke? Amalawi to akufuna mayankho kuti atalonjezedwa kuti zinthu zili bwino, mavuto achabwereranso, chikuchitika ndi chani? Vuto lakusowa kwa ndalama zakunja likupitirira kukhudza magawo osiyanasiyana zachuma mdziko muno. Vuto silingathe palokha popanda kuchitapo kanthu. Mwachitsanzo, nkhani za umoyo zalowa pansi pomwe boma likulephera kugula mankhwala komanso katundu wina ofunikira kwambiri mdziko muno. Mukudziwa inu atolankhani kuti mmodzi mwa akuluakulu apa chipatala cha Kamuzu Central anafotokoza masiku apitawo kunena kuti anthu 10 mwa anthu 100 ena aliwonse omwe akugonekedwa pa chipatalachi akumwalira pa zifukwa zosiyanasiyana. Chimodzi mwa zifukwa zimenezo ndi kusowa kwa mankhwala oyenera. A president mene amayankhula ku mtundu wa Malawi anali ndi mwayi onse wofotokozera Malawi zomwe boma lawo likuchita pofuna kuthana ndi vutoli. Bungwe la ADMARC, kuchokera pomwe boma linalengeza za kutsekedwa kwa bungwe la ADMARC, Amalawi sakudziwa chenicheni chomwe chikuchitika ku bungweli. Zomwe unduna wa zaulimi wakhala ukuyankhula pa nkhani iyi nzosamveka. Posachedwa pa ogwira ntchito ku bungweli anachita zionetsero pofuna malipiro awo kuchokera ku boma, pomwe pakumveka mphekesera yoti boma likufuna kuchotsa ntchito anthu onse ku bungweli. Komatu zikuoneka kuti padakali pano palibe yemwe ali ndi mayankho ku madandaulo a anthuwa. Zikuonekanso kuti boma linapanga ganizo lotseka bungweli popanda kuganizira bwino zotsatira zake. A President Chakwera amayenera kuyankhulapo pa nkhaniyi, makamaka polingalira kuti bungwe la ADMARC ndilofunika kwambiri pa chitukuko komanso pa ntchito zosamalira anthu mdziko muno. Panopa tsopano tikumva kuti bungwe la ADMARC alitseka. Tikumva kuti akuluakulu a bungweli amachita za utambwali komanso kuba ndalama. Tikumva kuti bodi yatsopano ya bungwe la ADMARC yomwe President Chakwera anayisankha yekha nayonso inakangalika kusakaza ndalama kupyolera ku mikumano yabodza. Tikumvanso kuti panoponso tikumva kuti mzawo wina wa a president waba chimanga cha boma chokwana matraki 18 ndipo wachipezera kale msika ku Tanzania. President Chakwera amayeneka kufotokoza momveka bwino chenicheni chomwe akudziwa pa nkhani ngati imeneyi komanso njira zomwe akhazikitse pofuna kudzutsa bungwe la ADMARC. Amayenera kutsimikizira kugwira ntchito ku bungweli pa nkhani ya malipiro awo. Mwachitsanzo, President Chakwera amayenera kufotokozera mtundu wa Malawi komwe boma lapeza ndalama zokwana 8 billion kwacha zoti lipereke kwa ogwira ntchito ku bungweli okwana 4000 omwe achotsedwe ntchito zawo. President Chakwera akuyeneka kufotokoza komwe nduna yakale ya zaulimi idatenga mphamvu zake zothetsera bungwe la ADMARC. Kupezeka kwa matupi a anthu ku chigawo cha kumpoto. Masiku apitawa dziko lino linali mkamwamkamwa pomwe nyumba zolemba ndi kufalitsa nkhani za mdziko muno komanso m'maiko akunja zinalemba nkhani yokhudza matupi a anthu pafupifupi 30 omwe anakwiriridwa pa manda amodzi boma la Mzimba. Awatu ndi anthu omwe akuwaganizira kuti ndi nzika za dziko la Ethiopia zomwe zinalowa mdziko muno popanda chilolezo. Sindikudziwa kuti maganizo a President Chakwera ndi otani pa nkhaniyi, koma ine ndikuona kuti iyi ndi nkhani yayikulu zedi yomwe amayenera kuyankhulapo ngati mtsogoleri wa dziko lino. Kodi anthu amenewa anafa bwanji? Anawapha ndani? Anapezeka bwanji mdziko muno popanda ndondomeko? Kodi malamulo athu amati bwanji pa nkhani ya anthu ndi kutuluka, omwe amalowa ndi kutuluka mdziko muno? President Chakwera amayeneka kuyankhulapo za nkhaniyi kapena kungoonetsapo kuti nkhaniyi yamufika ndipo kuti boma lake likuchitapo kanthu pa nkhaniyi. Ndi zodabwitsa tsopano kuti apresidentiwa sanatchulepo kanthu kena kalikonse za nkhaniyi, zomwe zapereka chithunzithunzi choti alibe nayo ntchito. Apatu tikukamba za matupi kapena mitembo ya anthu 30 omwe anapezeka atakwirira mdzenje limodzi boma la Mzimba. Ndikupempha President Chakwera, nkhaniyi ndiyochititsa mantha, kuti ayankhulepo pa nkhaniyi, afotokoze kuti kodi chinachitika ndi chani. Ufulu wa anthu komanso atolankhani. Zikuonetseratu kuti boma la Tonse Alliance silikulemekeza ufulu wa anthu komanso atolankhani mdziko muno. Kuchokera pomwe boma ili analisankha, maufulu a anthu akhala akuponderezedwa tsiku ndi tsiku. Taona anthu akumangidwa pa zifukwa zopanda pake, ena pa zifukwa zoti ayankhula kapena kulemba maganizo awo pa masamba a mchezo, zinthu zomwe ndizosayenera kuchitika mu ulamuliro wa democracy. Mwachitsanzo, Lachisanu lapitali anthu ena omenyera ufulu wa anthu anamangidwa chifukwa chotsogolera zionetsero. Ndikufuna ndikumbutse President Chakwera kuti ali pa mpando umenewu lero chifukwa cha zionetsero zomwezo. Ndibwerezenso, ndikufuna ndikumbutse a President Chakwera kuti ali pa mpando lero chifukwa cha zionetsero zomwezo. Choncho ndizosamveka kuti azilimbana ndi anthu omwe akupanga zionetsero mdziko muno pongofuna kupereka madandaulo awo. Boma la DPP limalola anthu kuchita zionetsero chifukwa choti limalemekeza nsanamira za ulamuliro wa democracy. Pomwe ndikuyankhula pano, atolankhani mukudziwa kuti bungwe la MACRA latseka wireless komanso wireless zakanema zambiri pa zifukwa zomwe akanatha kungokambirana nawo ene ake a wireless izi. Ndikudziwa kuti iyi ndi njira yomwe boma la Tonse likugwiritsa ntchito pofuna kutseka pakamwa wireless zomwe sizaboma pomwe tikulowera 2025. Mukudziwa atolankhani kuti field ya utolankhani ndiyochepa kwambiri. The field is already compacted, too small. Aliyense ochotsedwa ntchito ndiye kuti amangopita ku nyumba kukakhala pansi. Ndiye kuti atolankhani ambiri aluza ntchito zawo chifukwa chakutsekedwa mawayilesi amenewa. Ndiyapempha President Chakwera kuti alowerere pa nkhaniyi poonetsetsa kuti mawayilesi omwe atsekedwa atsegulidwe pokambirana ndi eni ake awayilesizo. Umoyo wa aphunzitsi a msukulu za primary. Aliyense akudziwa kuti maphunziro ndi chinthu chofunikira kwambiri mdziko muno. Koma momwe boma la Tonse Alliance likuzunzira aphunzitsi, zikuonetseratu kuti lilibe chidwi chotukula maphunziro, kupatula kuti boma likutenga nthawi yayitali kuti lilembe ntchito aphunzitsiwa, likumawakakamizanso kugwira ntchito ngati ongothandizira chabe, amati ma auxiliary teachers, ndipo akumawalipira 80,000 kwacha pa mwezi. Izitu ndizomvetsa chisoni, makamaka polingalira kuti awa ndi anthu omwe anaphunzira ntchito yawo bwino kwambiri. Ndikuwauza President Chakwera lero ndi boma lawo kuti aganizire aphunzitsiwa mogwirizana ndi zomwe ankawalonjeza pa nthawi yomwe ankakopa anthu kuti awavotere. Kutsekedwa kwa sukulu ya ukachenjede ya Chancellor. Tonse tamva kuti Chancellor College ayamba ayitseka chifukwa cha kusamvana komwe kulipo pakati pa ophunzira ndi akuluakulu a sukuluyi pa nkhani ya ndondomeko ya maphunziro zomwe akuluakuluwa atulutsa posachedwapa. Kusamvanaku kunachititsa kuti ophunzirawa achite mbindikiro pa sukulupa. President Chakwera sakuyeneranso kungokhala chete pa izi, chifukwa muvi woyang'anira suchedwa kulowa m'maso. Ophunzirawa akudandaula kuti tsopano ziziwatengera zaka zokwana 7 kuti amalize maphunziro awo pa sukuluyi. Zina mwa zifukwa zomwe zimachedwetsa maphunziro ndi kutsekedwa kwa sukulu monga momwe zikuchitikiramo. Amalawitu sanayiwale kuti President Chakwera analonjeza kuti palibe sukulu ya ukachenjede yomwe idzatsekedwe mu nthawi yomwe iye ali mtsogoleri wa dziko lino. Zoyenera kuchita. Ndakhala ndikunena kwa nthawi yayitali kuti mtsogoleri wotumikira anthu amadziwika mu nthawi ya mavuto. Dziko la Malawi lafika pakayakaya, ndipo ndi udindo wa President Chakwera kuonetsetsa kuti dziko lino lapulumutsidwa mu nsinga zimenezi. Ichi chifukwa chake ndikuwuza President Chakwera kuti achite zinthu izi mwansanga. Choyambirira, achotse nduna zonse ndi kusankha zina, ndipo chiwerengero cha nduna zatsopanozi chisapitirire 18. Zinatheka, boma la DPP linayendetsa dziko lino ndi nduna 18. Panopa kuli nduna pafupi 30 kapena 31. Zikutanthauza kuti pamene nduna zilipo zochuluka, ndiye kutinso ndalama zaboma zambiri zimawonongeka. Ndiye ayambe ndi kupanga dissolve cabinet, ayipange dissolve cabinet yonse, ayipange realign. Akatero asankhe nduna zochepa kwambiri. Proposal yanga ndiyoti ndunazi zikhalepo 18. Komanso mukudziwa kuti President Chakwera ali ndi alangizi ambiri, amati ma presidential advisors. Ndikanakonda kuti chiwerengero cha ma advisor amenewa chitsike, achichepetse, chifukwa amene ajanso amalandira ndalama za boma, akuyendera magalimoto aboma, mafuta aboma ndi zinthu zambiri zomwe amatenga ku boma, chifukwa ndalama zomweno apulumutse kapena tipulumutse pobweretsa nduna zochepa, ma advisor ochepa, zikhoza kuthandizira pa ntchito zina zosamalira anthu mdziko muno. Timadziwa kuti kunkhokwe za dziko lino kuli chakudya. Akhalanso akunena President kuti chakudya chilipo. Ndimafuna ndiwadandaulire a President Achakwera kuti Amalawi ambiri akuvutika ndi njala, Amalawi ambiri akugona osadya. Njala yafika povuta kwambiri mdziko muno. Ndimafuna kuti mwansangasanga atulutse chimanga chimenechi, Ayambe kuchipereka kwa anthu omwe akuvutika ndi njala. Pasakhale zachinyengo zosiyanasiyana, chifukwa ndamvapo kuti pali malo ena ake, ADMARC kuMangochi, komwe masabata 3 apitawa aboma anapita kukatenga chimanga chonse kumeneko kuti akupita nacho ku Nsanje ndi kuChikwawa kuti akapereke kwa anthu omwe akuvutika ndi njala. Koma 21 days zatha tsopano, chimanga chomati chikuchoka kuMangochi kukafika kuChikwawa sichinafike after 21 days. Ndipemphe a President kuti atsatire nkhaniyi, komanso chimanga chituluke msanga pofuna kupulumutsa Malawi. Njala yoti ili mdziko muno sinasiye boma. Maboma onse a mdziko muno akhuzidwa ndi njala. Maboma athandizidwe chimodzimodzi nthawi ino. Ino ndine tamva kuti a President akhala akunyamuka kumapeto kwa sabata ino, akupita ku msonkhano ku Egypt. Ndi zinthu zomvetsa chisoni kwambiri kuti mmene Amalawi akuvutikira mdziko muno, mmene mafuta akuvutikira mdziko muno, mmene mankhwala asowera mdziko muno, mmene chakudya chasowera mdziko muno, a President ndikukhala ndi mphamvu osaganizira kutenga ndalama zochepa zomwe zilipozo kumapanga hire ndege ulendo wa ku Egypt. Ndikupati msonkhano ukakhala masabata 2. Mmene akunyamuka mdziko muno, mmene akupanga hire ndege, ndikuti asiya ma queue ma filling station. Mmene akuchoka mdziko muno, adutsa ma filling station momwemo ndikumasiya Malawi, iwo nkumauluka mlengalenga kumapita kunja. Ndikanakonda kuti a President asiye ulendo umenewu, asapite, ayambe ayang'anira kaye kuti akonze mavuto omwe ali mdziko muno. Sindikukamba kupita kunja kokhayi, komanso ngakhale mdziko momwe muno. Akumayenda kwambiri a President. President to akayenda kumakhala zambiri zochitika, ndalama zaboma zimaonongeka. Ndikanakonda kuti a President akhale mu office, a President agwire ntchito mu office yotumikira Amalawi, yoyesayesa kuthana ndi mavuto omwe alipowa. Choncho ndibwerezenso kuti ndikuwapempha a President kuti ayambe ayimitsa maulendo awo onse a mdziko muno komanso kupita kunja, kuti tipulumutse ndalama, komanso kuti akhale ndi nthawi yokonza mavuto omwe ali mdziko muno. Akamayendanso mumaona President amakhala ndi line yayitali ya magalimoto, presidential convoy. Magalimoto aja amakhala kuti nthawi zambiri magalimoto amene aja ndiomwe amafuta kwambiri. Bwanji pofuna kupanga ngati ma austerity measures, achepetseko chiwerengero cha magalimoto amene aja? Inalipo nthawi mdziko muno pomwe nthawi ngati ino Amalawi amapasidwa mwayi ndi boma ogwira maganyu m'midzi, kumakonza misewu, kukonza m'misika, ndikumalandira ndalama mwina 600 kwacha pa tsiku nthawi imeneyo. Ndalama imene ija imathandizira Amalawi kugula chakudya, amati public works program, imathandizira Amalawi kugula fetereza. Koma panopa programu ija anayithetsa, inatha. Ndikanakonda kuti boma liyambitsenso program imene ija, kuti Amalawi omwe akuvutika ndi njala, Amalawi omwe sakudziwa kuti fetereza ampeza kuti, ameneyo akhale ndi mwayi olembedwa kuti azikagwira maganyu amenewo. Komanso kuli ntchito za mtukula pakhomo, social cash transfer, zomwe anthu ovutika amalandira ndalama. Tikanakonda kuti no social cash transfer ija iwonjezeredwe ndalama zija, komanso ifalikire maboma onse a mdziko muno. Honourable Chitenga ali apa akuwuzani kuti mtengo wa mafuta mdziko muno wakwera. Umakwera pa zifukwa zonena kuti pamafuta paja pali misonkho yambiri, amati ma fuel levies. Ndiye kuti ngati mtengo wa mafuta uli 1900 kwacha pa lita, ndiye kuti original price yake si 1900 yayi. Ndiye kuti pali ndalama zina zomwe zimatengedwa pamene paja, kuli ngati Roads Fund Administration levy zili pamene paja, komanso kuli Aggreko levy yomwe imalulidwa pamene paja, imaonjezeredwa pamene paja kuti azikapereka ku kampani ija yomwe inkatipatsa ma generator, amati ya Aggreko. Timafuna kuti timisonkho ngati timeneti kwa nthawi inoyi bwanji atiyimitse kaye, achotse kaye misonkho imene ija kuti mtengo wa mafuta uzikhala otsikirako mdziko muno, chifukwa chonena kuti mtengo wa mafuta ukakwera, china chilichonse chimakwera mtengo. Ma transport amakwera mtengo, anthu amayenda pansi, anthu akuyenda pansi tsiku ndi tsiku kuchoka kupita ku ntchito, kupita ku sukulu, chifukwa sangathe kulipira minibus. Mudzaone inu nthawi yopita ku ntchito ka 7 koloko mamawa, nthawi yoweruka ku ntchito ma 5 koloko, chiwerengero cha anthu chomwe chachuluka kwambiri pano pawayenda pansi kuchokera kaya ndi mtawuni kupita kwa Chinsapo, kupita ku Likuni, kaya tiyerekeze kuchokera ku mtawuni ya Blantyre kupita ku Chirimba, kupita kwa Kameza, kupita ku Bangwe, kupita kwa Kachere. Anthu ambiri, chifukwa choti alibe ndalama zolipira minibus, akuyenda pansi chifukwa katundu wakwera kwambiri, ndipo kukwera kwa katunduku kukhudzaso mitengo ya basi mdziko muno. Inalipo nthawi yomwe boma linakangalika pofuna kukopa makampani akunja kuti azayambitse ntchito zawo mdziko muno. Mafuna kuti ma policy amene aja bwanji awunikidwenso, kufuna kuti Amalawi kapena makampani akunja akopedwe azayambitse mdziko muno. Nthawi zambiri safuna zambiri, amangofunako mfundo zina ngati ma tax holidays kuti asamalipire msonkho kwa kanthawi kena kake kochepa. Tinakanakonda kuti makampani ambiri apatsidwe mwayi umene wayambitse ntchito zawo, ndikuti anthu alembedwa ntchito, komanso ndikuti atha anthuwa kumalandira ndalama ndi kumasamalira mabanja awo. Ndibwere ku nkhani ya tax bracket. Panopa munthu ngati ukugwira ntchito, ukalandira salary 100,000 kwacha yoyambirira, sudulidwa msonkho. Devaluation isanabwere, mphamvu ya kwacha isanatsike, zinthu zimamveka, komano panopa sizikumveka yayi chifukwa cha devaluation ija. Olo munthu asakudule msonkho pa 100,000, 100,000 kwacha sikununkhaso kanthu, si kanthu. Choncho ndimafuna ndipemphe kuti bwanji tax bracket ija ayikweze ifike pa 200,000 kwacha, kuti poyambira pa 200,000 kwacha Amalawi asamadulidwe msonkho. Panalinso mfundo ina yomwe a President ndi boma lawo analengeza kuti akuti ma austerity measures, ndipo anayika mfundo ina yoti akuluakulu a boma samakapangire misonkhano ku nyanja, mphepete mwa nyanja. Ngakhale misonkhanoyo mwanseri imachitikabe. Mfundo ngati imene ija yaphinja kwambiri gawo la zokopa alendo mdziko muno, chifukwa anthu ambiri ogwira ntchito ku tourism industry ko achotsedwa ntchito chifukwa chonena kuti palibenso yemwe akupita, kapena chiwerengero cha anthu opita ku nyanja kukagwira ntchito chachepa. Ndikanakonda kuti mfundo ija atayiwunikanso kuti Amalawi asapitirire kuchotsedwa ntchito. Pali maunduna ena omwe muli ma PS mwina atatu kapena 4. Ndikanapempha PS mmodzi atha kugwira ntchito, achepetse chiwerengero cha ma PS Kumaunduna kumeneko komwe aliko ma PS ambirimbiriko, chifano PS nayenso mwezi ukatha amatenganso ndalama zambiri kuboma, alinso ndi ma conditions of service, ma benefits osiyanasiyana. Pempho langa ndi limenelo. Komanso pali aphunzitsi ama anapangidwa train pansi pa ndondomeko amati IPTE, pali IPTE 13, IPTE 14. Anthu aja akamaliza kuphunzira akumangokhala kumene ndafotokozera kale. Bwanji pakhale ndondomeko yoti aphunzitsi amene aja alembedwe ntchito msanga, chifukwa chonena kuti aphunzitsi akufunika kwambiri mdziko muno. Tili ndi ana asukulu ambiri pomwe aphunzitsi ndi ochepa. Pakhalenso njira zomwe zingathandize kuti aphunzitsi aja alembedwe ntchito. Ku ndende za dziko lino, momwe ndafotokozera, kulibeko chakudya, akaidi akuvutika. Panopa akuti amadya kamodzi pa tsiku, omwe amadya kawiri pa tsiku, ena ndiye sadyeratu. Madzi kulibe. Ndipemphenso a President kuti pamene akutulutsa chimanga chija ndapempha kuti achitulutse msanga ku nkhokwe za boma, msangamsanga chimanga chijanso chipite ma prison athu. Anthu ena, monga ndafotokoza kale, akugulitsabe chimanga kunja kwa dziko lino, ngati matraki 18 aja asowa aja oti apita ku Tanzania. Ndipemphe boma kuti lichilimike kwambiri kuti chimanga chisatulukenso mdziko muno. Zomwe ndayankhulazi ndi zina mwa mfundo zomwe ndikuganiza kuti atazipanga implement zikhoza kuthandizira kwambiri pa ntchito yonena kuti Amalawi asapsinjike pa nthawi imeneyi, Amalawi asavutike pa nkhani pa nthawi ngati inoyi yomwe ndi yovuta kwambiri. Ndimabwerezanso kuti nthawi zonse tikamangolimbikira kuti mavutowa adza chifukwa cha nkhondo ya ku Ukraine kapena nkhani ya COVID, sizithandiza, chifukwa alipo mayiko ena oyandikana nawo akuchita bwino. Nkhondo ya Ukraine iyo nawonso akuyidziwa, COVID yonso analiko. Ndiye nthawi ino yakwana yoti a President ndi boma lawo achilimike kwambiri, adzuke kunena kuti ino ndi nthawi yawo, chifukwa mtsogoleri weniweni amaoneka nthawi ya mavuto. Ndibwerezenso, mtsogoleri weniweni amaoneka nthawi ya mavuto. Nthawi ya mavuto yakwana, nthawi ya mavuto ndino. A President akufunika ayimirire, achitepo kanthu pa mavuto omwe ali mdziko muno. Posachedwa apa ndinachenjeza a President Chakwera kunena kuti nditsogolera zionetsero za dziko lonse la Malawi ngati boma lawo silipeza mayankho ku mavuto omwe alipowa. Ndichite ripoti kuti nditayankhula zimene zija, pali mabungwe ambiri komanso anthu ena akufuna kwabwino omwe anagwirizana ndi ganizo limeneli, ndipo panopa akhala akuchitapo kanthu, akhala akukumana, akuchitapo kanthu pofuna kuti akonze ndondomeko zabwino zopangira ma demonstrations mdziko muno. Posachedwa apa ndinaona kuti amabungwe ena achitanso zionetsero mizinda ikuluikulu ya dziko lino pokakamiza boma kuti lipeze mayankho ku mavuto omwe amanga nthenje mdziko muno. Ku Blantyre kunachitika ma demonstration wiki yathayi, ku Zomba kunachitika ma demo, kunoko ku Lilongwe kunachitika ma demonstration. Ndi athokoze amabungwe amenewa chifukwa chotsogolera poyambitsa za mademo zimenezi, poyambitsa zionetsero zimenezi. Choncho lero ndikufuna nditsindike kuti nanenso ndine wokonzeka kwambiri kupezeka komanso kutenga nawo gawo pa zionetsero zina zomwe anthu ena akukonza mdziko muno, ndipo nthawi imeneyo ndituluka, nthawi imeneyo ndikhala nawo nthawi yake ikakwana. Pomaliza, Amati nzeru nkupangwa. Kutheka kuti pamavuto omwe ali mdziko muno pali kuthekera kwa anthu ena kuti angathe kupereka mfundo zawo zothandizira, kuti ngati pena pake kuboma kuzikuvuta kuti sangathe kutumikira Malawi kapena mfundo zenizeni zotumikira Malawi alibe, pali anthu osiyanasiyana. Choncho ndimafuna ndipemphe kwa President Chakwera kuti ataganizira mwansangasanga zoyitanisa mkumano, an all inclusive consultative meeting, mkumano omwe ungabweretse pamodzi atsogoleri ochokera ku nthambi zosiyanasiyana monga mipingo, sukulu za ukachenjede, amalonda komanso mafumu, ndi cholinga choti tikambirane za mavuto omwe Amalawi akudutsamo pakadali pano komanso kuthandiza kupeza mayankho ake. Ndikudziwa pali Amalawi akufuna kwabwino, including atolankhani. Ma suggestion mmakhala nawo, ma proposal muli nawo kuti kodi bwanji, bwanji titatere, bwanji titatere. Kuli zipani mwina zili ndi ma suggestion. Bwanji pakhale an all inclusive meeting ya msangamsanga, chifukwa dzikoli ndi lathu. Likagwa tonse tagwa, likapendeka tonse tapendeka. Sitingangolisiya dzikoli likugwa pomweno mwina mfundo tili nazo. Ndiye ndipemphe kuti poti dziko lino lili ndi mtsogoleri, in the name of Dr Lazarus McCarthy Chakwera, ndi apemphe a president iwo omwe ndi mtsogoleri wa dziko lino kuti aonetse chidwi pa nkhani imeneyi pofuna kupulumutsa Amalawi. Nkhani yayikulu ndionena kuti Amalawi akuvutika, akuzunzika kwambiri ndi mavuto omwe ali mdziko muno. Ndakamba kwambiri kukwera kwa katundu ofunikira pa moyo wa anthu: shuga, sopo, mafuta ophikira, mchere umene unakwera mtengo kwambiri. Nkhani ndionena kuti zimenezi pamene zatifikira pano, tisangodalira kuti ah, basi poti kwacha, kapena iyayi, tidikira bungwe la IMF kuti lizatithandiza. Nanga IMF ati asatithandize, tipanga bwanji? We need to find a common solution to these common problems. We need domestic solutions to our domestic challenges. With those few remarks, I thank you for your kind attention. Ndathokoza kwambiri chifukwa mwamvetsera. Zikomo kwambiri.